Сэлам гуапэ фызох, хъыбарыщӏэхэм я зи чэзу къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Тебэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэр. Хэку зауэшхуэм хэкӏуэдахэм я фэеплъхэр зэрагъэпэщыж, текӏуэныгъэр къытхуэзыхьа нэхъыжьхэр щагъэгъупщэкъым. Прохладнэ къалэм майм и бгъум теухуа акцэ къыщыхалъхьащ. Полиомиелитым земыубгъун папщӏэ вакцинацэм и япэ ӏыхьэр зэфӏэкӏащ, етӏуанэм майм и кӏэм щӏидзэнущ. Ди нэтыныр щӏэддзэнщ хъыбарыфӏкӏэ. Медведев Дмитрий Урысейм и цӏыху цӏэрыӏуэхэм къэрал дамыгъэхэр яритащ. Абыхэм я бжыгъэм хэтщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏри. Зэӏущӏэр Кремлым щызэхэтащ. Щӏыналъэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэ куу зэрыхуищӏам, и лэжьыгъэ ӏэнатӏэр ехъулӏэныгъэ пылъу зэригъэзащӏэм къыхэкӏыу Къанокъуэ Арсен Президентым и фӏыщӏэ тхылъ къыхуагъэфэщащ. Сэ си фӏэщ мэхъу фи гъащӏэр дапхуэдэу къемыкӏуэкӏами, сыт щыгъуи къэралым гурэ псэкӏэ фызэрыхуэлэжьэнур. Фэ фхуэдэхэращ щӏалэгъуалэм щапхъэ зытрахын хуейр. Мис итӏанэ дэ ехъулӏэныгъэхэр щыдиӏэнущ литературэми, гъуазджэми, егъэджэныгъэми, жиӏащ зэӏущӏэр къыщызэӏуихым Медведев Дмитрий. Дэ ди къэралыр гугъуу зэхэлъщ икӏи инщ, абы пщӏэ хуэщӏын, хъумэн хуейщ, дыщӏигъужащ абы. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, мы илъэсым и март мазэм Налшык къыщыкӏуам Урысей Федерацэм и Президентым и Администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэ Беглов Александр Къэралым и Президентым къыбгъэдэкӏыу Къанокъуэ Арсен сыхьэт тыгъэ къыхуищӏауэ щытащ. Власть къудамэхэм я лӏыкӏуэхэм, щӏэныгъэлӏхэм, цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэм, цӏыху къызэрыгуэкӏхэм къагъэлъагъуэ Къанокъуэ Арсен Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Парламентым зэрызыхуигъазэм къыщыхьауэ хуаӏэ ӏуэху еплъыкӏэр. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и муслъымэнхэм я дин зэгухьэныгъэм и унафэщӏ Дзасэжь Хьэзрэталий псом хуэмыдэу гуапэ щыхъуащ республикэм и ӏэтащхьэм дин гъэсэныгъэм абы увыпӏэшхуэ зэрыщригъэубыдар. Хуабжьу ди гуапэ хъуащ абы лъэныкъуэ псори къызэщӏищтэу, псоми лъэныкъуэ псомкӏи а ӏуэхур къызэрыхигъэщар. Ар лэжьыгъэ ирехъу, ар еджэныгъэ ирехъу, ар псэуныгъэ ирехъу, ар бизнес зэгъэкӏуэн ирехъу. Сыт и лъэныкъуэкӏикӏ ди тхьэмадэм гулъытэ хуищӏащ, сыт хуэдэ лъэныкъуэмикӏ лэжьыгъэ зэрехьэлӏэн хуейр, абы теухуауэ лэжьыгъэшхуэ зэрекӏуэкӏарикӏ. Псом хуэмыдэу икӏи сэ къыхэзгъэщыну сыхуейт ди тхьэмадэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым и тхьэмадэм мы дин ӏуэхухэм теухуауэ лэжьыгъэшхуэ зэрегъэкӏуэкӏын хуейр. Нобэ едгъэкӏуэкӏ ухуэныгъэ цӏыху щедгъэджэну, сабий щедгъэджэну, сабий щыдгъэсэну едгъэкӏуэкӏ ухуэныгъэм теухуауэ. Ар мы гъэм зэрыдухынур, абы мыхьэнэшхуэ зэриӏэр, ди щӏэблэр гъэсэным теухуауэ, ди диным и лэжьакӏуэхэм нобэ я щӏэныгъэр хэгъэхъуэн зэрыхуейр, щӏалэгъуалэм епсэлъэфын щхьэкӏэ, щӏалэгъуалэр Гъуэгу пэжым, гъуэгу захуэм къытрашэфын щхьэкӏэ ар икъукӏэ сэбэп къызэрытхуэхъунур, ари тэмэму къыхигъэщащ ди нэхъыжьым. Республикэм и ӏэтащхьэм парламентым зэрызыхуигъэзам хуиӏэ ӏуэху еплъыкӏэр къигъэлъэгъуащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и муслъымэнхэм я дин ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏ Дзасэжь Хьэзрэталий. Адэкӏэ пыдощэ. Къэрал властымрэ щӏыпӏэ самоуправленэхэмрэ я лэжьыгъэм и фӏагъыр дяпэкӏэ хъыбарегъащӏэ аналитикэ ӏэмалыщӏэкӏэ къапщытэнущ. Апхуэдэ унафэм и проектым арэзы щытехъуащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Правительствэм и зи чэзу зэӏущӏэм. Республикэм и Правительствэм и унафэщӏ Гертель Иван зэӏущӏэр щыщӏидзэм къыхигъэщащ Урысейм чрезвычайнэ щытыкӏэхэмкӏэ и министрым и унафэкӏэ цӏыху зыбжанэм къэрал дамыгъэхэр къызэрыхуагъэфэщар. Ведомствэ медалхэр къратащ экологиемрэ дыкъэзыухъуреихь дунеймкӏэ министр Гызыев Бертрэ псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэмкӏэ къэрал комитетым и унафэщӏым и къуэдзэ Бэлагъы Борисрэ. Адэкӏэ цӏыху гупым дэӏэпыкъуным теухуа унафэ къащтащ. Ди щӏыналъэм зыуэ щыт 170 телефон номерым щӏэту оперативнэ службэ къызэрагъэпэщынуи зэгурыӏуащ. Гъавэ ӏухыжыгъуэм дежи мафӏэс къэмыгъэхъуным теухуауэ къапэщылъхэми тепсэлъыхьащ. Правительствэр арэзы техъуащ инвестпроектхэр зыгъэзащӏэ компаниехэм папщӏэ налогхэр процентиплӏкӏэ гъэмэщӏэным теухуа республикэ законым зэхъуэкӏыныгъэ халъхьэнуи. Транспортымкӏэ министерствэм къиӏэтащ автомобилхэр я щытыкӏэр къыщапщытэ центрхэр зэрымащӏэм теухуа упщӏэ. Лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэм игъэбелджылащ псэун папщӏэ нэхъ мащӏэ дыдэу цӏыхур зыхуеинур. Ар сом 7,723 хъуащ, къыжиӏащ ведомствэм и унафэщӏ Тюбеев Альберт. Абы иужькӏэ занщӏэу правительствэм и унафэщӏ Гертель Иван иригъэкӏуэкӏащ Текӏуэныгъэм и махуэшхуэм зыхуэгъэхьэзырынымкӏэ, ар гъэлъэпӏэнымкӏэ къызэгъэпэщакӏуэ комитетым и зэӏущӏэ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм 1393, 30 гъэхэм фашист зэрыпхъуакӏуэхэм Прохладнэ ди совет цӏыхуу 322 щаукӏауэ щытащ. Фэеплъым и гъунэгъуу нэгъабэ аллее къыщызэӏуахащ. Майм и бгъум ирихьэлӏэу цӏыхухэм ӏуэхутхьэбзэ щыхуащӏэ центрым и жэрдэмкӏэ а щӏыпӏэм деж щрагъэкӏуэкӏа акцэм ирагъэблэгъащ Хэку зауэшхуэм и мафӏэлыгъэм къела, текӏуэныгъэр къытхуэзыхьа ветеранхэр. Комплекс центрым и унафэщӏ Сасыкъ Надеждэ зэӏущӏэм къызэрыщыхигъэщымкӏэ, мы фэеплъ аллеем нэхъри зрагъэубгъунущ, мыгувэу абы жыгыщӏэхэр щагъэтӏысынущ. Абы къыдэкӏуэу социальнэ ӏуэхущӏапӏэм и лэжьакӏуэхэр зауэм хэта ветеранхэм деж кӏуэурэ унагъуэкӏэ дэӏэпыкъуэгъу яхуохъу. я хадэхэм жыгыщӏэхэр щыхасэ. Нэхъыжьхэм фӏыщӏэ хуащӏащ апхуэдэ гулъытэ къызэрыхуащӏам къыхэкӏыу. Мы акцэм жыджэру хэтщ Молодая гвардия, щӏалэгъуалэ администрацэ жыхуиӏэ зэгухьэныгъэхэр. Фэеплъ аллеем щагъэтӏыса жыгхэр пщӏэншэу Шэрэдж къуажэм щыӏэ хуабалъэмрэ къалэ къабзэ предприятиемрэ къратащ. Мы акцэм ипкъ иткӏэ зэрагъэпэщыжынущ Хэку зауэшхуэм теухуа фэеплъхэри. Абы и къызэгъэпэщакӏуэхэм къыхагъэщ щӏэблэм ди тхыдэр, нэхъыжьхэм зэрахьа лӏыхъужьыгъэр ящыгъэгъупщэн зэрыхуэмейр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и юристхэм я зэгухьэныгъэм пещэ республикэм и цӏыхухэм пщӏэншэу юридическэ чэнджэщ етыным теухуа акцэм. Мы махуэхэм абыхэм къызэщӏаубыдэ Хэку зауэшхуэм и ветеранхэр. Ахэр щыӏащ Май, Тэрч куейхэм. Юрист зэгухьэныгъэм къалэну зыхуигъэувыжащ майм и бгъум пщӏондэ ветерану щэщӏым деж кӏуэну. Юридическэ ӏуэхутхьэбзэ къудейкӏэ зэфӏамыгъэкӏыу нэхъыжь къэс тыгъэ хуащӏ. Дэ ди ветеранхэм яхуэфащэщ ар хуащӏэну. Фэ фыкъэкӏуауэ мыбы гугъу зывогъэхь. Дэ ди гуапэ хъуащ тщыгъупщэнкъым нобэ фэ зефхьа ӏуэхур. Иджыри жыдоӏэ ину берычэт бесын. Фэ нобэ ӏуэхуфӏ зывохьэ, абы ипкъ иткӏэ дэ Дэри ди гугъэщ ди ветераным, совет ветераным зыгуэр хуэтщӏэну. Совет ветераным тлъэкӏ къэдмыгъанэу дыдоӏэпыкъу. Мы 9 майр къэблэгъащи, иджыри дэри яхуэфащэ хуэтщӏэнщ. Къыкӏэлъыкӏуэу юристхэр щыӏэнущ ӏуащхьэмахуэ районым. Текӏуэныгъэм и махуэм иужькӏи акцэр зэпагъэунукъым. Апхуэдэ ӏуэхутхьэбзэхэр хуащӏэнущ унагъуэ хуэмыщӏахэми. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щызэфӏагъэкӏащ полиомиелитым щызыхъумэ вакцинацэм и япэ ӏыхьэр. Абы ипкъ иткӏэ махуэ къэс мы хущхъуэр халъхьащ сабийуэ щищым щӏигъум. Иджы етӏуанэ ӏыхьэр къапэщылъщ, ар майм и кӏэм ирагъэкӏуэкӏынущ. Дохутырхэм къалэну зыхуагъэувыжащ мы узыфэр ягъэкӏуэдыпэну. Дохутырхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, ӏэмал имыӏэу псоми мастэр щыхалъхьэм деж уи сабийр къыкӏэрыбгъэху хъунукъым. Вакцинацэ ящӏам и иммунитетыр докӏуейри, а вирусыр къыпкъригъэхьэнукъым. Ауэ языныкъуэхэм мы узыфэр хамэ къэралхэми къыздрахынкӏи мэхъу. Иужьрейуэ ар къыщахутащ Дагъыстэнымрэ Шэшэнымрэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым абы ехьэлӏауэ шынагъуэ щыщыӏэкъым. Ауэ дохутырхэм адэ-анэхэр къыхураджэ мыбэлэрыгъыну, я сабийр вакцинацэ ирагъэщӏыну. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, нэтыным и кӏэухыу дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ Дзэлыкъуэ куейм щыуэфӏщ, хуабэр градус 93 щыноблагъэ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщешхынущ, хуабэр градус 70 щыхъунущ. Апхуэдэщ Тырныаузи, хуабэр градус 90 къыщешхынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр градус 92 щыхъунущ, пшэ щытелъщ. Прохладнэ, Май куейхэми апхуэдэщ, хуабэр градус 100 щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэр градус 92, Къэщкъэтау мащӏэу къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус пщыкӏубгъум щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми пшэ щытелъщ, махуэм дунейм и хуабагъэр градус 91 щыноблагъэ.